Amen abangke Sarte Phangcho. Sarbura amen abangke Sarbong Phangcho. Neli kedo abangke Kheroni, Majgaon, Kheroni 1 block alongsi dolo. Amatsi neli dak rong abangke Tharbihiri si do. Amatsi non neli longle chiri 22, neli ningkan 30 lo. Mane neli jo tiki dunlo, ame adhi chukti pidunlo. Amatsi aphi Bihari atum aphan adhi chukti pidunlo. Amatsi Bihari atum abangke, ningkan pho throk abangke, adhi chukti pibom pibomlo, amatsi aphi abangke adhi chukti ta pipedetlo. Amatsi longle abangke cheraidetlo. Amatsi non anta ma kanesi ulta si ha Hamren Circle Office lahai alongsi case pidam. Amatsi case ta hajir bomlo, hajir bomlo, nelisi angton pen case anta haithailo. Amatsi haithailo, Hamren ta haithailo, Circle Office ta haithailo, lapen Diphu ta haithailo, lapen haidet aphi non abangke ako latum abangke je circle pensi Hamren subdivision pen SDO atum abangke je, oh, non amat kene ARO aphansi pulo je longle somjai amo Sarte Phangcho aphan. Oh, amatsi mondol atum vanglo, ARO atum sunlo, longle somjailo. Anke longle somjailo, mondol atum pun tekang-et jat-etlo. Lasi somjaidet aphisi, latum abangke to, netum just seta mo pina pina jing chingki nang pu Bihari atumsi kipulo. Je netum non mat ke thurtong thekthe pusita, nini nithom aphi seta netum birta nangchepithupo. Lason alamsi kipulo. To tangte pu. Amatsi aphi nini nithom kalilo, nini nithom aphisi, ha, Guwahati High Court alongsi neliphansi ako case pi-endet. Case pi-enlo, anke case kipi ta, mane alam ongdung. Mane lason ajat case kipi ta. First abangke DC aphansi kechenglo ko. DC kopulo Sarte Phangcho aphan longle pithe. Lapen ako Hamren SDO aphan ta pulo. Kosonsi SDO sir nang kosonsi Sarte Phangcho aphansi longle nangtum pithe. Lapen ako thana OC atum security ponlo neliphan longle somjai ahut, laso ahut ta thana OC atum aphan ta kopusi nangtum lahai longle kesomjai ahut de kopusi nangtum lahai abangke bang hailo jo. Lason ajat jat jatlo hai. Amatsi lasonsi case kipilo High Court alongsi case pidam. Non ta neli alongsi High Court lo do. Bang throksi aphansi case kipi. Lasi ha aphi High Court sor judge atum hadak neli ningkan chiklo, ningkan isi, ningkan chiklo jon throk thakthaklo. Amatsi aphi lo ta lahelo, neli High Court along lahelo, case kipi lo ta. Haidetlo. Lasi laso lo pidamlo, amatsi judge atum abangke hadak neli document ponlo, neli hala hadak neli thekthepin sisla sarbura monit tovar helo ke chithekthe, lasi jirpi jirpo pen chirap chiri pensi neli hadak damlo, amatsi ukil along chingkilo, chingvailo, amatsi mane judge pensi, mane jo choklo, mane ne council sor aphan ne pidetpo, council sor si kechinilo, longle phelang alam abangke, mane dak abangke netum thekthedetpo, hadak district council sor si abangke klempo. Te patta abang kolo nangli patta abangke? Patta abang lahelo sir. Patta. Anke la abangke? La abangke kecha patta lo, settlement patta lo. Ke map ta do ma? Map ta do. Map ke lahelo. Map lahelo. Map ta lahelo, laso longle settlement kacha patta pen map lo. Sita bohi dolo ma? Oh, sita bohi ta lahelo. Sita bohi. Ke Hamren a-case pen kehai pora do ma? Do. Hamren a-court pen? La, do. Lahelo ma, ha? Lahelo, lahelo. Oh, la, kali go. La bo, la la. Pu nangpaklang dana la. Lahelo, Hamren pen neke hai lulo. Chok. Chokpo bo. Labang circle office pen. Kevang. Handover. Handover apa? To, non nangli non pilon de puthu la. Ajutsi ke. Jutsi abangke, neli abangke, non abangke, klem an sita, non pupi kalang kali. Duk ave, sar atum aphansi neli abangke ningje alam abangke pu helo, je puta neli ke khoros ta alam ta long thekthedetlo. Ji jaja ta du longle phelang anta chijor lirsi ningkan ingkoi thomkep neli case ta ke chedamlo.